かこれ。いいね。かっこいいじゃないですか。いいねいいねいいね。Tsuchiya taking it out on the track. Nice sound.いいエンジンだよ。かぶらなきゃいいねこれね、ふかした時にね。ああ回転落ちすぎる。Not offering a defense for the tuner, but the engine and suspension were put together just in time for this shoot. いいエンジンだね、これね。これはいい感じ。The advantage of this tuned motor is that it's based on the R32 GTS motor, which is relatively cheaper and light. Not a bad lap time for non-turbo. Orido follows with his test.これきっちりともうちょっとエンジンのマッピングが取れればいいんじゃないかな。まだちょっと重い感じがあるんだけどね、上は結構速いよ。 Looks like the newly added F-Con and Link may need further setting. 気持ちいいね。7000ぐらいから8000ぐらいの間って結構いいポイントあるじゃないですか。多分セッティング次第でその幅もっと広がってきますよね、きっとね。今の状態で気持ちいいのレベルはどんぐらいですか。うん、70点ぐらい。ああそうですね、僕もやっぱり 60% で60点ぐらいですかね。そうだね、まだ上がりますねこれ。上がる上がる、もうどんどん煮詰めていけばね、はい、どんどん気持ちよくなってくる、はい、これ。いや乗ってくる前はどうなるかと思ったんですけど、なんとか無事に走れてよかったと思います。あともうちょっと言ってたようにコンピューターの方を煮詰めたいなと思います。